Chini hani bubagrani je naisikmung, je imang, chini Tiprasano phiyokna bagwi kaisano demand, amo wngkha Greater Tipraland. Abono karwi chini Tiprasa yoknani tei kunu lama kwrwi. Abagwi election paimani yagulo chwng tini kaisa panda songchakha, chini ADC ni Honorable Chairman, Honorable CM phai tongo. Aboni yagulo chwng chini je joining program chwng adigi bo thanai. Ang kaisa ni kok kwcharna muchungo, chini naisikmung kaisa no ma tongnai, abo wngkha thansa. Thansa no karwi chini manthai sokthai manani tei kunu lama kwrwi. Ang uansugo, tei norokbo uansugo, chini manthai sokthai, chini Tiprasani khoroksa leader, khoroksa neta, bono karwi tai kebo chini manthai sokthai tubui phai maya chwngno. Abo wngkha chini hani bubagra. Abagwi chwng ang sakphang tei ang logi tini oro dais achukjak rok tai norok satung hinya watwi hinya chwng himlai choba khaima tongo. Chwng nukha, kwbangma bosor CPM thangkha, BJP thangkha, IPFT thangkha, phiyaba chwng kebono hamya sana bagwi phaiya, chini Tipra Motha naisikmung bo hamya chwng kaham abo sana bagwi phaiya, chwng chini naisikmung kaisano chwng thansa. Kwchak kuphur kormo hwnyawi chwng thansa khe tamo khe lama himnai, chwng atwi khe se chwng ma naisiknai. Bo CPM khaio, bo IPFT khaio, bo BJP khaio hwnwi chwng jibon phano khakya. Election ni pore jara phainai, chwng borno chwng khaklap bai, chwng hai kosonwi no chwng tini himlai tongo. Chwng kebono kwchak kuphur hwnani chwng jora liya. Chwng nugo, kwbangma bosor lai thangkha. Phiyaba je manthai Tiprasano bachi rwnani hwnwi kwbangma party khorang tisakha. Phiyaba a manthai sokthai ni je demand, abo nobaro uri thangkha. Tangwi demand kaham, Tipraland demand kaham, phiyaba netritwo rwnairok hamya hwnkha khe demand simi demand torogwi thango, a demand jibono phano sogwiya. Bwsak motokma jagao pukjakna nango, takhuk tei bukhuk song. Tipraland angbo hamjago, jotono hamjago. Phiyaba jeno chwng, jeno norok 3 bosor swkang chongwi rohorkha, sei duijon minister, soijon MLA, aboni bising khoroksa chini borom gwnang Biswaketu Debbarma, bo to chini phai phaikha. Borok assembly o thangwi atjon miliwi 8 second Tipraland ni kok sajakliya. Durmali Bazar, Jampuijala Hati, Kanchanpur, Simna, aro chirikhokma bai Tipraland maya, Tipraland mana bagwi bini kaisa thai tongo, a thaio thangwi ma sanai, abo wngkha assembly. Phiyaba chwng nugo, Tipra Motha phaimani yagulo 3 mas ni bisingo no chwng je resolution, chwng Greater Tipraland ni chwng ADC o chwng pass khe rohorkha. Kwbangma borok swngo, nongni map tamo? Map tamo? Ang kaisa kok kwcharno muchungo oro media rokni through twi. Jara map swngnai, amono ang kaisa kok kwcharno muchungo. Jephuru chini TTAADC chwng manphuru, aphuru demand, demand ni bisingtwi niyomo o TTAADC mana se kwrwi. Tei songsodhon no, bill no songsodhon khaiwi, niyom no swbaiwi ADC swnamwi rw. ADC mamani yagulo se map swnamjago. Swkang map tongna nangnai amtwi kok ya, takhuk tei bukhuk song. Map bai simi demand puranya. Demand mana hwnkha khe motokma jaga pungna nango. A motokma jaga pungnai khoroksano, abo wngkha chini hani bubagra. Tini bubagrano ang tang invite khaimani, phaimanjak phaidi swrapsa hwnwi, bo chini ADC headquarter phunukmani phaijak. Phiyaba sori hamya, blood pressure barijagwi tongo, bithi rok tuklai kono chari ma rwlaikha. Belai uanajak bo, ang tamo khaisinai Tiprasa rok twiwi. Baksa ba president sego, baksa ba secretary sego, baksa ba chairman sego. Ang tamo khaisinai Tiprasa rok twiwi. Dolsa Trinamool, dolsa CPM, dolsa BJP, dolsa IPFT. Ang biyang khaisinai, ni ang tini sing sao. Abagwi lama korona kwrwi 2023 chwng Tipra Motha saichung bachanai history, kaisa history swnamwi thangwi tongo. 70 bosor romwi regional party o tamo khai National Party bai alliance. Kaisa chwng record swnamwi thangwi tongo. Tomung Greater Tipraland BJP phano wngthung, Trinamool phano wngthung, Congress phano wngthung, chwngno likhito siriya hwnkhe chwng kebo bai alliance wngya. Chwng saichungno bachanai. Amo chini naisikmung, amo chini uansukmung. Tei kisa paithak kok sana muchungo. Tabuk bo chini Tipra Motha jara phaiya kho, kwbangma borok tongo. Ang kobona muchung phaidi. Thansa waisa wng phaisidi. Last fight obo. Omo chini paithak choba. Aboni yagulo tai ang uansugo chini bubagrani pore. Bo kwrwi kha hwnkhe chini Tiprasa biyang kochogwi thano. Abono uansugwi uansukbai glak. Last kok ang kwcharna muchungo tei kaisa. Norok nukha na. Jonojati Morcha, ang habang khaina saya, sabka saath, sabka bikas, sabka biswas. 3 bosor swkang phaikha, 3-4 din swkang tinjon montri rwkha, Tiprasa masa phano maya. Tangwi borok saimano, Tiprasa rok tabuk jotono Maharaj ni digi bo, borok montri rwi lab kwrwi. Bongni borok wansa rokno montri rwkha hwnkhe, a wansa bong logi tongnai, borok abono twi phan phunukmanai teiso. Aswkno hamjaknai hwnkhe borok khoroksa Tiprasa montri rima khamo, khoroksa phano maya. Arono bujidi, arono bujidi, Tiprasa rok bo jaga thwngjagwi tong. Abagwi paithak omani kami ani achaima jaga, ang uansugwi maya onek bosor swkang, ang tini sajak maigo bachai tongma saoni hwnwi. Phiyaba 2 bosor 3 bosor swkang ang Maharaj logi himna chengkha, sacrifice khaikha. Maharaj ani samungno hamjagwi ang hai chukya borokno tini ajak tubui tongphaikha. Ang Maharajno khulumhoro oro tongtwtwi, bo kwrwi khe ang mungsa kwrwi, bo kwrwi khe chini Tiprasa mungsa kwrwi. Aboni kok sawino hambai, Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, Greater Tipraland datino manwngthwng. Hambai.